Dir mwa enn kou, ki malad ou'nn gagne, kan ou'nn koumans malad e ki'nn ariv ou? Apartir 2009, mo'nn malad, mo'nn gagn enn problem kot dokter lopital pa'nn swiv, me dokter klinik ki mo'nn dekouver ki mo'nn gagn enn kanser lamwel. Me kanser lamwel la ti, anfin, depi sa mo'nn aret marse konpletman. Kan mo'nn konpletman, dokter inn avoy mwa direkteman a Candos pou mo swiv mo tretman. Mo swiv mo tretman, me mo ti pe gagn mo pansion invalid. E anplis, mo ti pe gagn pansion pou enn dimoun vey mwa, parski mo ti lor li konpletman. Mo pa ti pe kapav fer nanye. Depi ler mo pa kapav fer nanye. Mo de pa ki mo marse, mo gagn extra douler, mo gagn extra, mo soufer. Bizin de toulezour mo viv avek konprime. E mo gagn mo, kot mo pansion, carer's allowance inn koupe. Mo pou fer apel avek gouvernman parski mo pa kapav fer nanye, mo ena de zanfan. Dir mwa enn kou, hein, ki'nn ariv ou, ki malad ou'nn gagne, kan ou'nn koumans malad, e ki'nn ariv ou dan ou lavi? Wi, mo'nn gagn kanser lamwel. Kot mo ena douler lezo, mo lezo bien fer mal. Mo pa kapav fer nanye. Mo ena dimoun travay kot mwa, me mo ti apartir avril 2011, kot pansion la inn koupe. Pansion la inn koupe. E pourtan dimoun la pe ankor travay, li pou bien bizin sa led la, parski mo mari tousel travay, lor la mo ena de zanfan. Epi, mo fer enn apel avek gouvernman, li kapav ed mwa pou sa, parski vreman mo bien bizin, mo dan lebezwin. Kot. Epi, anfin, parski mo pa kapav fer nanye vreman. Bon, ena problem la. Problem la, li la, toulemwa mo al lopital, mo swiv mo tretman.